Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 1 kaw na 4 du hkra, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai ga, ndai matsan mayan re ai gaida jan gaw, shanhte yawng hta grau law bang nu ai. Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, gaida jan a alu hpe Madu Yesu shakawn mat wa ai lam na lu nga ga ai. Lauban kaba ni, sadu ni, alu law law bang ai hpe n shakawn ai sha, gaida jan e bang ai alu kachyi mi re hpe shakawn nga ai. Gaida jan gaw sutgan ja gumhpraw ni law law n lu tim, shi lu malu mahkra hpe nawku jawng kaw e kamsham ai myit kaba hte alu bang kau da nga ai. Madu Yesu gaw masha ni Karai Kasang hpe gade ap nawng lu ai kun, Karai Kasang hpe gade kamhpa nga ai kun, ngu ai hpe yu nga ai lam na lu nga ga ai. Ga shaka dingsa hta mung, gaida jan langai mi wa, Karai Kasang hpe kamhpa ai myit kaba rawng ai lam hpe mu lu nga ga ai. Hkawhkam laika 1 daw kaba 17 kaji 7 kaw na 16 kaw, Elia gaw Zarefat mare de sa nna, gaida jan kaw nga ai mukpa mi hpe sa hpyi sha ai lam mu hti la nga ga ai. Elia gaw muk hkyep mi mung la sa rit ngu nna hpyi dat wu ai. Dai ten, Zarefat mare hta hku hku nna masha law law hte dusat ni si mat ma ai. Rai tim, gaida jan hte shi a kasha gaw Elia hte hpawn hku hku ai kaw nna lawt lu mat ma ai. Hpa na gaida jan hte shi a kasha sha lawt a ta nga yang, Karai Kasang hpe kamsham ai a majaw, myihtoi Elia hpe lu malu mahkra jaw kau dat ai majaw, Karai Kasang gaw shan nu hpe htam law law jaw lai wa ai rai nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju a majaw, hku hku ai kaw na lawt lu mat wa ai rai nga ai. Ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan kaw nna, ndai gaida jan ni a Madu Karai Kasang hpe kamhpa ai lam ni hpe yu jang, anhte a makam masham ni gaw grai naw ningra nga ai hpe mu lu nga ga ai. Gaida jan yan gaw Karai Kasang hpe grai kamhpa ai majaw, nga manga mahkra hpe Karai Kasang hpe ap nawng kau ma ai. Anhte ni kalang lang Madu hpe kamhpa ai myit hte ap nawng alu jaw ai lam n re ai sha, masha ni yu tsawm hkra, masha ni n tsun hkra jaw ai lam ni mung nga nga ga ai. Anhte ni lu la hkam sha ai kaw nna, Karai Kasang hpe ap nawng alu ni hpe makam masham myit kaba hte chye ap nawng jaw ra nga ga ai. Shi hpe kamhpa nna ap nawng jaw ya ai ni hpe Madu Karai Kasang gaw htam law law bai jaw ya na rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte ni a prat hta mung, Karai Kasang hpe alu jaw ap nawng ya ai lam ni galaw yang, shi hpe kamhpa ai myit kaba hte jaw chye ai ni tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Anhte a Madu Karai, anhte yawng hpe htam law law bai jaw na rai nga ai. Dai rai majaw, anhte ni alu jaw ai nga yang, masha ni hpe ha n yu sha, Madu Karai Kasang hpe kamhpa ai myit kaba hte alu jaw chye ai ni byin tai hkra shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga.